Oh! Nakuha mayag tamba-tamba. Di ako mapan nagbalsigon tayo yung kagluto ti kanak. Nag-shot to bramon bro. Paunay ka matang bossing. Lal swam ta di ganto kiti bagakin di bossing ta sibaken na ka. Paunay. Apo kasi iti rigat iti abroad kuno kitata. Narigat iti abroad at balsig ka pa inay. Paunay ka. Ngay. Paunay na apo. So nga daki nga dagta Pilipinas man apo. Nang nangruna di kita adda iti naganak na iti abroad. Panunutin nyo man nga nalaing, di kita sakripisyo, di kita naganak yo. Di kita rigrigat da nga abroad. Ipapuso yung kuma. Kasi nga may, dakay nga dagta Pilipinas apo, pero dalos buenos. Hanga gapo nga dananang kintatan nyo, adda dita abroad. Isulatan iti pagdependaran nyo. Kaadwan naman kaming kadakwada, awanan iti trabaho da, handamutin agsarak iti trabaho, adangar da naganak da, ijay abroad, pera da Los Buenos. Kit panunutin nyo kakabsating gagayem, handamat akanayon anapigsa, tadigita agrakaya danto. Kinigina duma, adalangar anak da kad asawa dan apo aya, idependar danto pa lang kadigiti naganak da. Isa nga sabalyan nyo kumaapo, dita mindset yun, dita Pilipinas, pera da Los Buenos. Kasi di... Na, balsig ka kiti. Dati mata, madama-ablak ko mata. Kasla ka mo lasin mo man. Nagadupay balsig ko. Kasla, sikalat yung amo di, ano? Sikatit, pagkugusto na amo, inablak. Nga po. Naiban ni bossing mo. Ayap po, naingan. So nga, kinme sabay. Da kami nga da abroad nga popos itipit picture mi nga naragsak dito abroad. Kat hangkay kumamot nga agre-react nga madi. Tanang aron mo ada kumamot. Ada magatang mi nga may isang banag. Ngay upload mi. Ada bakir mi nga may isang banag, ngay upload mi. Ada achievement mi nga may isang banag nga na-aim mi. Nga i-upload mi ta Facebook. Hangkay kumamot agre-react ti made. Nagpangas detan eh. Gapo talaga abroad kas to. Aya pa una yan. Aya po aya. Iso nga kita nyo nga magtipagsisayatan nyo. Hanga gapo nga ad abroad i-upload natin may sa balay na, i-upload natin lugan na. Achievement data. Ibaga nagpangas sorry kita na. Balsigang ka na eh. Alas mong kita eh. Aya po aya. Sikap balsigang. Wow. Tangkan nyo. Nay nagadupay ti balsigang bro. Aswam tadikan to kini masibak. Mga narigat ti abroad apaw, tandaanan nyo diti bagbaka. Kaya nga anak, agbasa kayo nga naling, urakitan nyo. Agbasa kayo nga naling, urakitan nyo, salbak kayo. Inaramot ang muyo kami.